Tuni inn neite ding a theihhuai mahmah khat hong lak ning maw. Tua in bang hiam cih leh hih i set i aircon te hi ta leh i heater te maw. Tuate i a filter pen laih mangngilh loh ding. Bangzah ta thupi hiam cih leh tuate laih mangngilh ding inah nin lo le pen tua i filter nin lo le huih a pai ding zah pai lo e maw. A huih pai ding khak e. Airflow block ahih cianga maw. Tua hanga i air conditioning khong sia thei e maw. I heater khong sia thei cianga laih zel ding inah filter pen khat le khat kibang lo, set a zat kibang lo maw. Tun kei a bang pen hihte zang e maw. Inah tawm man mahmah, tua mah banga sau vei khan vet lo e. Set khat le khat kibang lo, pawlkhatte mah hoih bang ci le a tam man zaw deuh zang inah a kum banga khan e maw, kha 6 ahih kei le kum 1 cih banga khan om maw. Tuate tam man zaw deuh pah inah zong sau vei khan pah maw. Ei ang hih kei a ten pen a tawm man mahmahte zangin tua mah banga sau vei khan vet lo e. Ka aircon sia inah a bawlte ka sapa le a heat banga le a filter nin lua ci. Ken tua dinga lamen vet lo e maw. A filter bel ka laih loh bel sawt pian mai ve. Tua inah a filter lak khak cianga hi dan e maw. En uh hiah. Wow. Nin cip e. A thak, hi a thak. Hi a thak maw, hi a lui. Nin cip e cianga huih pai ding dal e cianga tua banga le khal mang e maw, a khualte khong khal mang e. Zikhe hi lama dim mang e, hi sunga khua lam e maw. A pai teng. Ken tua lamen vet lo, hi lai zong en vet lo e, pua set ka cianga a dang khat dinga lamen inah et sit dinga zong tuat lo e maw. Ka air filter pen phawk kha vet lo e. Hi a lui, hi a thak hi inah. Hihte pen khatte pek 499 khong bek man e maw. Tua mah banga sau vei khan vet lo. Tua hi cianga dozen khat ka lei giap e maw, hi tengah 12 ka lei giap hi inah. Hi tengah amau zong at pah en maw hiah. Last up to 3 months bek cia. Kha 3 a sau pen kha 3 bek khan cia hi ten maw. Kha 2 khong laih leng hoih ding ahi ve. A taktak a maw. Kha 2 ta khong. A sau penpen, a sawt vei penpen kha 3 a laih ding maw. Tuan kei bang kum 1 bang pha lo dia, laih kha lo maw, phawk kha vet lo e. Tua hi cianga maw. Inah hi a laih dan pen airflow ci tama thal tawh kawk e maw. Airflow ci hi lama huih pen hi lama pai hi cianga maw. Tua hi inah hi a tungam zong amau hi tunga at in te maw. En maw hiah. Thal tawh kawk pah maw. Kitel na. Airflow ci maw, huih pen hi lama leng ahih cianga. Hi ci koih ding hi pah lo dia. Airflow maw. Hi lama a thal tawh kituak dana lengsak a thal i huih pai dana koih ding maw. Ahih ciang hi a cover la kha ding maw. A cover la kha ding tak pan hi a filter koih suk ding maw. Filter pen zuzu mahmahte zang ahih cianga ciatciat a maw. Sau vei zong khan lo pah la tawm man pah sam maw. Ci dan siam lo dia. Ci dan dia koih phei ding maw hi airflow. Dan ziau lelin te maw. Ci dan hi zenei nak ni thi ven mengmeng bek lel khat ve na mun om lai na wa lui le thak. Ha? Lamdan dan na maw ya. Lui le thak. Ci dan hi mangngilh kei bo maw. Sawtsawt le hi a set zong susia thei lai e maw. Tun kia pharawm lap lai kai cianga a set sia man lo inah. Wa a zikhe teng tuisak e. Tua defrost maw ai kia le melt cina melt sak gai dikdek phot in tua tak pana ai ciang hoih kisuak e maw. Ci dan hi. Lungdam ei, thumbs up.